règle ty tena ataontsika ny maro fa tsika niazy zegny miditra amin'ny partie-na mikasiky taolagna hoe qu'est-ce que le squelette. Le squelette zegny c'est l'assemblée des os. Dikany mizara telo izy, taolagna talandô, taolagna tratra, andilagna mirôro. Dikany même raha jiaby misy taolagna zegny squelette agnarana anazy. Mazava zegny mazava rasômotro. Oui madame. Mazava. Amin'ny partie voaroa. Tegna akory milangilangity. Zegny. Akory manao tanao ndraiky marao courant amin'ny raha tiako, mandeha koa leçon tiako. Na ino manao? Zay ko madame tegna marigny misy problème zay. Ino problème? Makirikiriky mitantara zegny fa problème. Tantarem fô za, petraka milina ray aman-dreninao, azavay fa raha tsy normal. Zay boka madame isan'andro za mandeha l'école zegny papa zegny à prison. Or mamaly hôpitaly. Izy koa sandra feky za ka fa l'école. Ila andeha iody le mba mako problème na zegny fa za zegny tsy concentre madame. Azanao zegny mindôronao oui sanandro sanandra magnano zegny fa zare sanandro sanandra. Fa magnano zegny. Mindôronao mody amboara raha jiaby fianaranao beky tsy adinadina tsy verivery. Raha raiky mahazo anao zegny. Atao fa io. Magnaraka atrapazy igny. Ambara entanao. Mafy raha mahazo za zegny. Dady mba mitany. Mba ino mara ataony mamanazy ndraiky papanazy araiky prison araiky l'hôpitaly. Anao dila camaradin'izy tsy amoelo raha magnano. Bah. Gars incomiante. Semua prison. Papa anazy ka pénitentiaire. Miasa prison. Mama anazy docteur. À l'hôpital akagny. Raha comiante. Ei! Me pegando malaga! Ei! Generalist Montana kuwa vocali goli